Nimite ekta information la ekta video loi kena ase. Aji la topic tu hoise koile, Assam la 2026 la election la final voter list aji publish hoise. Etu kena download kuribole ase, etu la information te ase. To apni khan kun kun channel te notun ase, subscribe kuri dibi. Aru kun kun like kora nai, like kuri dibi. To apni khan first para last tak sabi. To kena etu download kuribo hoise koile, apni khan phone te hoise koile, laptop te hoise koile, ki ki browser te, Google te, nahoile Chrome te jai na sabo paribo. So apni khan kena download kuribo hoise koile, to asan para hoise koile Chrome te jabi. Chrome te jai na apni khan search kuribi, moi description te bi link di kena thakibo. To www.voters.gov.in, etu te jai na asani para sabo paribo. First jintu upor te thakibo official website, download electoral rolls, SR, under SR la, etu te click kuribi. To click kora piche te yate state ahibo. State te hoise koile Assam la ase, to Assam he select kuribo. To years of revision, revision etu 2026 te thakibo. Roll type, final roll etu automatic thakibo. To apni khan kuntu district la belong kuri hoise koile, etu district choose kuribo. To moi specially Nagaon la ase. To Nagaon select kuribo. To apni khan la assembly constituency bi apni khan nijor select kuribi. Moi la tu moi select kuri ase. To etu select kuribo. Language tu automatic ahi kena thakibo Assamese te. To captcha code, yate captcha halibo lage. Captcha halibi. To ki captcha ahi kena ase etu halibo. To etu captcha hala piche te, yate apni khan part number and part name hoise koile, apni khan kuntu school te jai na vote hale, etu school la naam search kuribi. Yate option bi ase, aru yate search kora la option bi ase. To apni khan nijor nijor la kuntu ase, etu jai na search kuribi. Moi la tu hoise koile, moi select kuri di ase, etu dabai dibi. Dabai piche te download select PDF file. To etu download kora piche olop ena red color la ahibo. To eneka download ahi kena thakibo. To yate para yate photo nai kena thakibo. Apni khan nijor la naam etu khan jai na nijor check kuribo pare. Etu final voter list te kun kun la naam khan add hoi kena ase, tahan he etu election kiba kuribo paribo. To etu final voter list ahi kena ase, apni khan nijor nijor la name khan sabo paribo. Yate full details ulai kena ase. To apni khan jai thakibi, apni khan first para last tak video sa nimite thank you. Aru kun kun channel te subscribe kora nai, subscribe kuri dibi. Next time te eneka information khan video pabo nimite. Thank you.